Autoridade lokál servisu hamutuk ho PNTL reativa atividade organizasaun arte marsiais iha Metinaro. Serimónia abertura atividade organizasaun arte marsiál iha nivel postu reativa, tanba iha ona orientasaun husi Governu Sentrál. Iha kinta semana ne'e, Primeiru-Ministru deside hodi reativa atividade arte marsiál tolu hanesan Persaudaraan Setia Hati Terate ka PSHT, Ikatan Kera Sakti ka IKS, no KORKA, atu reintegra fali iha sosiedade nian, hodi bele hala'o atividade desportiva. Atividade arte marsiál tolu ne'e governu taka iha tinan 2013, ho rezolusaun númeru 16/2013, tanba konsidera kria instabilidade iha rai-laran. Oinsá mak ita atu bele kria unidade no pás iha postu Metinaro, signifika katak ita kuandu hahú husi ohin, ita atu kuandu reabertura ka loke fila fali treinu ba ita, oinsá mak ita bele hakru'uk no kumpre ka komplementa ba regras sira ne'ebé mak ohin ita-nia superiór sira ko'alia. Nafatin ha'u husu ba alin sira katak PSHT ne'e la'ós kria inimigu ba malu. No mós ba artes marsiais ka arte rituais sira seluk. Povu ida-ne'e ita-nia, ita-nia rai ida-ne'e nia oan, ita-nia povu ida-ne'e nia oan. Labele tan iha diferensa. Arte marsiais labele sai problema. Kuandu ita iha problema, buka malu rezolve. Iha autoridade sira, iha inan-aman, iha na'i xefe suku sira, xefe aldeia sira, iha polísia, iha autoridade hotu-hotu. Ko'alia ba sira, buka rezolve problema. Koordenadór Jerál PSHT, Alfredo Soares Fernandes, promete sei servisu hamutuk ho autoridade lokál no seguransa, hodi kria estabilidade iha postu administrativu Metinaro. Ami komitmentu ona katak reintegra signifika dehan organizasaun ne'e la'ós membru PSHT nian de'it, maibé povu nian, tanba ne'e mak ami reintegra, desizaun tomak, povu mak bele julga ami. Ba oin ami kaer metin nafatin estatutu organizasaun rasik, katak dixiplina, loyal no jujur, ne'e lian Indonézia. Katak ita tenke onestidade, halo buat ne'ebé tenke bazeia ba ita-nia regula internál i mós estatutu ka lei ne'ebé mak vigora iha estadu ida-ne'e. Iha biban ne'e, membru PSHT, warga no calon warga sira halo mós atrasaun hodi anima autoridade lokál no komunidade. Totál membru PSHT iha postu administrativu Metinaro hamutuk 200 resin no calon warga hamutuk 90 resin. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.